Сывлӑх сунатӑп. Паян эфирта пӗрремӗш хут уҫӑ калаҫу. Ҫак кӑларӑмра эпир чи ҫивӗч ыйтусем тата кулленхи пурнӑҫ пирки уҫҫӑн калаҫӑпӑр. Паянхи хӑнасемпе паллаштарам. Николай Плотников, чӑваш Википедине информаципе информаци вырнаҫтарма пуҫлакансенчен пӗри тата чӑваш халӑх сайтне йӗркелесе яраканӗ. Илья Алексеев, ВКонтакте сайтри Чӑвашсем хитре халӑх страницӑн администраторӗ. Хыпар хаҫатӑн тӗп редакторӗн ҫумӗ Дмитрий Моисеев. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн информаципе тишкерӳ управленийӗн ӗҫченӗ Галина Германова. Александр Васильев, коллег ВКонтакте сайтри Чӑвашсем хитре халӑх страницӑн администраторӗ. Общественное мнение фонд ыйтӑм ирттернӗ тӑрӑх халӑхӑн 63 проценчӗ информацие телевизор урлӑ илет. Тепӗр 35 проценчӗ вара интернетран. Кунта ӗнтӗ ҫынсен темиҫе хурав та пама май пулнӑ эп ӑнланнӑ тӑрӑх. Ҫавӑнпа та 25, тепӗр 25 проценчӗ пичет урлӑ хыпарсем пӗлетпӗр тесе пӗлтернӗ. 23 проценчӗ ҫынсемпе калаҫса, 20 проценчӗ радиостанцисем урлӑ, 17 проценчӗ вара форумсемпе социаллӑ сетьсем урлӑ. Ҫак ыйтӑм кӑтартса парать ӗнтӗ пирӗн халӑхӑн пысӑк пайӗ юлашки вӑхӑтра интернет урлӑ информаци илет. Ҫавӑнпа та паян манӑн ҫакӑнта интернет тата чӑваш чӗлхи пирки калаҫас килет. Малтанхи вӑхӑтра пирӗн республикӑра интернет анлӑ сарӑлма пуҫласассӑн, эпӗ ун чухне хаҫатра ӗҫлекенскер, нумайӑшне ҫав хӑратса пӑрахрӗ темелле. Интернет чӑваш чӗлхине, пичет кӑларӑмӗсене, телевидение, радиона пӗтерсе хурать теме пуҫланӑччӗ. Анчах паян эпир куратпӑр, интернет никама та чӑрмав кӳмест, вӑл пире пулӑшса пырать темелле. Ҫавӑнпа та ман паян калаҫас килет чӑваш чӗлхине вӑл мӗнле витӗм кӳни пирки. Ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ ҫынсем пурте интернетра чӑваш сайчӗсене тата страницисене йӗркелесе пыраҫҫӗ. Чи малтанах ман Галинӑран ыйтас килет. Вӑл влаҫ органӗсен сайчӗн чӑвашла уйрӑмне ертсе пырать, чӑвашла информаци вырнаҫтарать. Галина, ҫакӑнта информацие мӗне кура суйлатӑр? Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Хамӑн калаҫӑва манӑн ҫакӑн пек пуҫлас килет. Паянхи кун пек астӑватӑп. 2011 ҫулта ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пирӗн влаҫ органӗсен официаллӑ порталӗ чӑвашла тухма пуҫларӗ. Ку шухӑша ӗнтӗ эпир пурнӑҫа кӗртес тесе нумай обществӑллӑ организацисенчен ыйтса пӗлтӗмӗр, халӑх шухӑшне тӗпе хутӑмӑр. Паллах, влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем те, муниципалитетсенче ӗҫлекенсем те тӗрлӗ сӗнӳсем пачӗҫ. Паянхи куна илес пулсан чӑваш сайтӗнче тӗлӗнмелле илемлӗ пайсем пур, ярӑмсем пур тетпӗр. Тӗп пай тетпӗр. Кунта эпир Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн кулленхи ҫул ҫӳревӗсем, ӗҫлӗ ҫул ҫӳревӗсем пирки каласа паратпӑр, ҫырса кӑтартатпӑр тӗплӗн. Ҫакӑн пекех каласа палӑртса хӑварас килет. Республика шайӗнче чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ пулсан эпир ӑна туххӑмрах калӑплатпӑр, ҫыратпӑр, лартатпӑр. Сӑмаха май тепӗр пай ҫинчен те каласа хӑварас килет. Паллӑ кунсем тесе ҫырнӑ унта пирӗн сайтра пур. Ҫав паллӑ кунсен пайне вара эпир унта календаре кӗртнӗ уявсене кӗртсе пыратпӑр ӗнтӗ. Тепӗр пай та пур-ха ӗнтӗ каламалла сӑмаха май пичетленнӗ материалсем тетпӗр эпир. Пичетленнӗ материалсене ытларах эпир республикӑри чӑвашла тухакан хаҫатсенчи тӗп пысӑк пӗлтерӗшлӗ материалсене суйласа илетпӗр. Енчен те вӑл халӑха кӑсӑклантарать пулсан, эпир вара хамӑрӑн чӑваш сайчӗ ҫине лартса пыратпӑр. Ҫапах та ҫак сайта ман шутпа халӑх ытларах официаллӑ информаци пӑхма килет. Ҫав статистика пур-и калӑпӑр, чӑвашла вӗт-ха официаллӑ информаци вулама пире нумайӑшне ҫӑмӑлах мар. Чӑвашла уйрӑма кӗрекенсем нумайӑн-и? Ҫавӑн пек статистика пур-и? Кун пирки калас пулсан, эпир куллен пиллӗк-ултӑ материала яхӑн калӑпласа хамӑрӑн сайт ҫине лартатпӑр. Уйӑхсерен, юлашки апрель уйӑхне илес пулсан, ака уйӑхне илес пулсан, вӑтамран пирӗн 67, ну, 70 те пӗр. 70 хыпар вырнаҫнӑ. Ҫулталӑкӗпе илес пулсан вара пине яхӑн та пуҫтарӑнса каять. Паллах, ҫак материалсене, текстсене эпир ҫыратпӑр ытларах чухне хамӑрӑн пӗрле правительство ӑҫта ҫул ҫӳревсенче ҫӳрет, правительство ертӳлӗхӗ ӑҫти ҫул ҫӳревсенче ҫӳрет, халӑхпа тӗл пулнӑ калаҫусене, халӑхӑн халӑха кӑсӑклантаракан ыйтусене вырнаҫтарса, калӑпласа текстсем лартатпӑр. Сӑмаха май тата ман мӗн калас килет. Пирӗн сайта вуланине эпир хамӑр патне шӑнкӑравласа ыйтса пӗлнинченех туятпӑр. Куллен пирӗн патне. Шӑнкӑравлаҫҫӗ те шӑнкӑравлаҫҫӗ. Республика тулашӗнче пурӑнакан, ак Тутарстан Республикинче Сувар хаҫата килетпӗр хай. Вӗсен сайчӗ интернетра та пур. Вӗсем те пирӗн кӳршӗллӗ регионсенчен хыпарсене кӑсӑкланса вулаҫҫӗ, хӑйсем ҫине лар, хӑйсен сайчӗсем ҫинче усӑ кураҫҫӗ. Эпӗ хама илес пулсассӑн ҫак сайта калӑпӑр час-часах терминсене мӗнле куҫарнине кӗрсе пӑхатӑп. Ну, вӑл ман професси енчен кирлӗ пулнипе-ха ӗнтӗ. Мӗнле те пулсан калӑпӑр пӗр-пӗр мероприяти ятне мӗнле куҫарнӑ-ха тесе вот ҫакӑнти ҫынсенчен ыйтас килет. Сирӗн шутпа официаллӑ сайтра мӗн пулмалла? Эсир калӑпӑр, мӗн пӑхма кӗретӗр унта? Е кӗретӗр-и? Хӑҫан мӗнле? Евро группӑра хамӑрӑн чухне саламланине пичетлетпӗр. Унти материалсене хӑвӑр сайтра пичетлетӗр пулса тухать. Ҫавӑн пек. Ну, еще ссылки добавитпӑр официальный сайт ҫине. Ыттисен? Ман ку ыйту ҫине хушса калас килет. Калӑпӑр, ак, хамӑн ҫак чӑвашла сайта ӗҫлеме пуҫласанах республикӑри тӗрлӗ хуласемпе районсенче муниципалитетсенче ӗҫлекен специалистсем сӑмахсен ӑҫтан пуҫланса кайнисем ҫинчен пурте пӗлсех каймаҫҫӗ. Вӗсем пире калаҫҫӗ, электронлӑ майпа сӑмахсар ҫуккӑ-ши тесе. Ку япалана эпӗ питӗ хытӑ шырарӑм. Чӑваш халӑх сайчӗ ҫинче вӗсен ятарласа пай уҫнӑ. Эпӗ ӑна уҫласа илтӗм, хамӑр сайта лартрӑм. Халӑх питӗ кӑмӑллӑ, тӑтӑшах унта кӗрсе вулаҫҫӗ. Тавах сире уншӑн. Сирӗн патронта каҫӑ пулнине пулах ӗнтӗ ҫак сӑмахсарсен сайчӗ питӗ популярный сайт, унта халӑх пит нумай кӗрсе ҫӳрет. Ӑна эпир сайтне эпир унта кулленех аталанса аталантарса пыратпӑр ӗнтӗ. Халь нумай пулмасть унта, сӑмахран, вырӑсла чӑвашла Егорӑн словарӗнчи ӑллӑ саспалне кӗртрӗмӗр. Ну, кашни кунах тенӗ пек вӑл унта ҫӗнелсе пырать. Ҫӗнелсе аталанса пырать. Ҫак чӑваш халӑх сайчӗ патне куҫрӑмӑр пулсассӑн, Николай, ҫак сайт эсӗ хӑв тӗллӗн, хӑв шухӑшпа уҫнӑ сайт, эп ӑнланнӑ тӑрӑх. Вот мӗн тума кирлӗ вӑл сана? Ҫавӑн пек ыйту час-часах параҫҫӗ пуль-ха, ҫапах та ман тепӗр хутчен ыйтас килет. Мӗн тума кирлӗ вӑл сана? Ытларах маршрутпа вӑл халӑха кирлӗ. Эп ӑна уҫса ӗнтӗ ҫак тӗллевпе, ҫак сӑлтавпа. Пире чӑваш чӗлхине интернетра аталантарма унта нимле Мускав та пулӑшаймасть. Хамӑр кӑна пулӑша ӑна тӑвайратпӑр. Пире Мускавсем таҫти инҫетри ҫынсем туса париччен хамӑн ӗҫлемеллине кӑтартса парас шухӑшлӑ пултӑм ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та интернетра чӑвашлӑхпа кӑсӑкланакан ҫынсене тупса ӗнтӗ вӗсен пулӑшӑвӗпе ӗнтӗ ҫак чӑваш халӑх сайтне йӗркелеме пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Чи малтанах эп Википедине чӑвашла тултарма пуҫларӑм ӗнтӗ. Анчах та Википедине чӑвашла тултарнӑ май ӗнтӗ ӑнланса илтӗм, Википедипе кӑна пирӗн чӑваш чӗлхи интернетра анлӑ сарӑлаймасть. Пире кирлӗ портал пек, ну, пӗр сайт та пулин. Унта хыпарсем те пулмалла, канашлу та пулмалла, паллашу кӗтесӗ те пулмалла. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫакӑн пек портал йӗркелерӗм те ӗнтӗ. Ҫавах та ҫак вӗт-ха вӑл сайт туса пырасси, вӑл вӑхӑт та, укҫа-тенкӗ те кирлӗ. Николай, сана пулӑшам-ха текенсем тупӑнчӗҫ-и? Ну, пулӑшакансем пур-ха та ӗнтӗ, ну, ытларах пулӑшсассӑн, паллах, ӗнтӗ сайтне тата та анлӑрах аталантарма пулать. Мӗнле пулӑшу кирлӗ калӑпӑр? Ну, эп хам ӑнланнӑ тӑрӑх, вот ҫынсене ахаль ӗҫлеттерме питӗ йывӑр. Ҫакна туса пар-ха тесе, ҫак кӗнекене сканерласа пар-ха тесе вӗсене йывӑртарах. Анчах та ҫынна ҫак кӗнекене сканерланӑшӑн пин тӳлетӗп тесессӗн ҫын укҫи нумаях мар пулсассӑн та ҫын пулӑшма хатӗр, лайӑхрах ӗҫлет. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, спонсорсем тупӑнсассӑн, паллах, сайт лайӑхрах аталанса каймалла ӗнтӗ. Сан тӗслӗхпе, калӑпӑр, сайтсем уҫакансем нумай-и паян? Эп ытларах ӗнтӗ ҫак чӑваш халӑх сайтне аталантарнӑ май та ӗнтӗ, вот сайтсем тунӑ май та ытларах ытти ҫынсене ӗҫлемелли хатӗрсем туса пама тӑрӑшатӑп. Ак сӑмахран, чӑвашла терминсем тумалли сайт эпир Хавалпа туса ӗнтӗ. Унта кулленех чӑвашла терминсем аталантармалли майсем туса панӑ, меслетсем туса панӑ. Е халь туса пыратӑп чӑваш чӗлхин икӗ чӗлхеллӗ корпусне. Ӑна унпа усӑ курса вот Яндексра е Гуглта вырӑсла-чӑвашла автоматически куҫару тума май тума пулать ӗнтӗ. Анчах та унта чӑвашла-вырӑсла предложенисен бази кирлӗ. Пӗр 200-300 пин предложени кирлӗ ӗнтӗ вырӑсла-чӑвашлисем. Хальлӗхе унта вот кӑҫал пӗр март уйӑхӗнчен тен пек пуҫласа та ӗнтӗ хальлӗхе пин ҫурӑ патнелле пур-ха ӗнтӗ. Ну, вӑл ӗнтӗ пӗтӗмпех пулса пырать ӗнтӗ. Ҫула май тенӗ пек. Ятарласа вӗсемпе ӗҫлесе ну, ӗҫлесессӗн паллах нумай пулать ӗнтӗ. Анчах та ятарласа ӗҫлесе ларма унта нумай ҫын кирлӗ. Эп хам пӗччен кӑна та. Вӑхӑтсем ҫитменнипе ӗнтӗ хальлӗхе пин ҫурӑ предложени кӑна-ха ӗнтӗ. Ҫыннисем те кирлӗ ӗнтӗ, ҫыннисене ӗҫлеттерме укҫисем те кирлӗ. Вот. Тӗслӗх пек пӑхсассӑн Раҫҫейри пысӑк МИХсене ӗнтӗ вӗсен унта миллионӗ-миллионӗпе укҫа хываҫҫӗ. Пирӗн, паллах, унта миллионӗ-миллионӗпе укҫа хума хывсассӑн Мӑшӑрпа пирӗн чӑвашла сайтсем те самаях вӑйлӑ аталанса каймалла. Хальлӗхе эппин ҫак укҫа-тенкӗ ҫукки ытларах чӑрмав кӳрет. Ну, каларӑм-ҫке, укҫа-тенкӗ те кирлӗ, ҫыннисем те кирлӗ, тата... Укҫа-тенкӗ пулсан ҫыннисем пулаҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Тата халӑххи те кирлӗ, кам вулаканнисем. Эпир халь Николай Плотников мӗн чухлӗ чӑвашлӑхшӑн мӗн чухлӗ ӗҫленине тен кирлӗ чухлӗ те ӑнланса ҫитерейместпӗр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫак саманара, ҫак вӑхӑтра чӑннипех те чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ, питӗ мухтава, хисепе тивӗҫ ӗҫ тӑвать. Халӗ Николай тӑрӑшнипе пӗтӗм словаре кӗртрӗ интернета. Халь кирек мӗнле чӑваш архаизм пулса кайнӑ сӑмаха та вырӑсла мӗнле куҫнине тупса вулама пулать. Унсӑр пуҫне питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ турӗ вӑл ваттисен сӑмахӗсене, каларӑшсене интернета кӗртсе. Ҫак хушӑм-и вӑл мӗн, уйрӑм сайт темелле ӗнтӗ унта. Ага, уйрӑм сайт. Вӑл чӑннипех те ҫамрӑксем те юлашки вӑхӑтра пирӗн асаттесем, асаннесем усӑ курнӑ ваттисен сӑмахӗсене манса пырать. Ҫакӑнта кӗрсе питӗ вӑл ҫакӑ чӑвашлӑха упрама пулӑшакан питӗ вӑйлӑ сайтсем тесе каласшӑн эпӗ. Килӗшетӗп эпир хамӑр та куллен ҫак сайтсемпе усӑ куратпӑр. Мӗншӗн тесен паян эпир библиотекӑна ҫавах час-часах ҫӳреместпӗр. Хӑть мӗнле информаци кирлӗ пулсассӑн та тӳрех интернета кӗретпӗр. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта ӗнтӗ, Дима, калама пуҫларӑн эсӗ. Хаҫатсене те вӗт паян нумайӑшне интернетра вулатпӑр. Малтанхи вӑхӑтра вӑл пире хаҫатра ӗҫлекенсене, журналистсене хӑрататчӗ. Хаҫат пӗтме пултарать тесе шутлаттӑмӑрччӗ. Халь пӑхатпӑр та пачах урӑхла. Хаҫачӗн хут варианчӗ пӗтсессӗн те чи пӗлтерӗшли вӗт-ха вулаканӗ юлать. А вӑл компьютерта вулать-и, хаҫатне уҫса вулать-и, пурпӗрех темелле. Ҫапах та ҫак интернетри вулакан тата хут хаҫат вулакан вӗсем тӗрлӗ ҫынсем-и? Ҫав вулакансемех вӗсем. Анчах та халӑх хальлӗхе аслӑ, ну, сӑмахран каласан, 40 ҫултан иртнисем хальлӗхе нумай йышӗ, сӑмахран, 90 проценчӗ хаҫатӑн интернет-версине йышӑнмасть. Вӗсем тытса пӑхасшӑн хаҫатне, хаҫат шӑрши мӗне тӑрать теҫҫӗ, ӑна тытса пӑхни мӗне тӑрать теҫҫӗ. Ҫапах та самана аталаннӑ май ҫамрӑксем хуллен майӗпен те пулсассӑн ҫак пирӗн хаҫатсен электрон версине ҫырӑнса илме пуҫларӗҫ. Пӳлсех, пӳлсех калатӑп, статистика тӑрӑх 16 ҫултан 29 ҫулсенчи ҫынсем Раҫҫейре 97 проценчӗ интернетпа усӑ курать. Ҫавӑнпа та вот ҫамрӑк ӑру вӑл пирӗн пурпӗрех интернетра. Ҫапла интернетра тата соцсетьсенче пирӗн мӗнле те пулсассӑн майсем тупса массӑллӑ информаци хатӗрӗсен социаллӑ сетьсене май пур таран ытларах кӗмелле ҫавӑнта. Унӑн витӗмӗ пур. Ҫапла майпа эпир ҫамрӑксене чӑваш чӗлхи патне туртӑнтарма пултаратпӑр. Калӑпӑр, илес пулсассӑн ҫамрӑксем пирки каларӑмӑр. Сайт версине, интернет-версине хаҫатӑнне тата пичет версине ӑҫта паян вулакан ытларах? Пичет версине вулакан нумайрах. Хальлӗхе пичет версине нумайрах. Дима ҫакӑнта палӑртрӗ ӗнтӗ, ҫамрӑксем социаллӑ сетьсенче лараҫҫӗ тесе. Ильяпа Александртан ман ыйтас килет, эсӗр 23 000 ҫын пухма пултарнӑ хӑвӑр ушкӑнра. Ытларах ҫамрӑксем, паллах. Ытларах ҫамрӑксем? Ҫамрӑксем мӗн вуласшӑн? Мӗн вырнаҫтаратӑр эсир? Хӑҫан мӗнле? Кама юрӑ шырать, кам ватсем сӑмах шырать, асанне кукамайсем пирки чӑвашла стихотворенисем шыраҫҫӗ. Эпир ҫав ушкӑна пуҫласах хамӑр хамӑн одноклассникпа пӗрле хулана вӗренме килсе иккӗмӗш курс, техникум ВКонтакте ларатпӑр. Пӗр чӑваш группи те ҫук. Чӑвашла пур унта пӗр 3-4-5 ҫын. И ҫав вӑхӑтра как раз ВКонтактере граффити ятлӑскер граффитисем тухрӗҫ унта. Эп юрататӑп ҫавна, эпир юрататӑп ҫавна. Эпир пӑхса тухрӑм, пӗр чӑвашла та ҫук. Эпир юлташпа. Айта туса пӑхар, мӗн пулать. Эпир унта эпир юрататӑп чӑваш енне, ҫавна юрататӑп. И пин пӗр ҫул хушшинче пӗр 15 пинтан пухӑнчӗ. Вот кӑҫал пирӗн группа пилӗк ҫул тутарчӗ апрельте. Ҫавна май халь юлашки вӑхӑтра эпир кӳршӗ регионсенче мӗн ҫыраҫҫӗ чӑвашсем пирки ҫӗнӗ халь кунта ҫӗнӗ функци тухрӗ. Пин патне кашни администрацине ҫырма пулать, эпир вулапӑр, вӗсем мӗн шыранине, мӗн кирлӗ. Вӗсен шухӑшне шута илме пултаратӑр эппин страницӑна кӗрекенсен. Ҫакӑнта каласа хӑвармалла, ВКонтакте сайт калӑпӑр, вӑл халь страницине йӑлтах чӑвашла та куҫарма пулать. Чӑвашла пур. Куҫарнӑ. Илья ҫакӑнта эсӗ хулара ӳснӗ ҫын. Эп хулара ӳснӗ, ҫавӑнпа ну, чӑвашла как бы япӑх калаҫатӑп ман. Получается, эп хам та чӑваш, анчах та ман тӑван чӗлхе вырӑс чӗлхе. Ну, эп хулара ӳснӗ, манпа аттепе они чӑвашла калаҫман вообще, вырӑсла калаҫнӑ. Сана калӑпӑр ҫак сайт калӑпӑр чӑвашла калаҫма вӗрентрӗ-и? Чӑвашла хутшӑнма вӗрентрӗ-и? Ну, вӗрентнӗ, вӗрентнӗ. Просто эп, вот, например, эп чӑвашсем хитре халӑхра, унта в основном вырнаҫап хӗрсене в национальной одежде. Чӑвашсем хитри, чӑвашсем хӗрӗсем хитрисем. Ну, ҫырап унта ҫынсене килӗшет куна, лайксем, репостсем унта. В основном унта хыпарсене вулама юратмаҫҫӗ ҫынсем. Унта в основном школьниксам лараҫҫӗ, студентсам. Ну, кашни валли хӑй да, унта, официаллӑ ну, информаци шырама савӑнӑҫ, ҫавӑн кану ушкӑн, развлекательный ушкӑн. То есть унта хыпарсем в основном лартмастпӑр. Просто, например, сӑмахран, Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламланине лартапӑр унта. Тоже вот ссылка лартапӑр капру. Ну, вӑл ман шутпа йӗркеллӗ япала, мӗншӗн тесен канма та кирлӗ, официаллӑ информаци шырама та, ҫавӑнпа та тӗрлӗрен пулмалла. Ку вӑл йӗркеллӗ пулӑм ман шутпа. Ҫамрӑксем, паллах, вӗсем юрӑ итлесшӗн, вӗсем... Унта тата нумай Пушкӑртстан, Тутарстанри чӑвашсем, Пушкӑртстанри чӑвашсем, таҫта Самарта, Саратовра нумай ҫыраҫҫӗ. Вӑл енчен шутласассӑн паян пире интернет ҫак чӑваш халӑхӗ Раҫҫейри тӗрлӗ регионта пурӑннине шута илсен самай пӗр пӗрлешме пулӑшать, пӗр-пӗринпе хутшӑнма пулӑшать. Малтанхи вӑхӑтра ҫак интернет, компьютер пирӗн пурнӑҫа кӗнӗ чухне питӗ пысӑк йывӑрлӑхчӗ шрифтпа, чӑвашла шрифтпа. Паян ҫак йывӑрлӑх пур-и вӑл, ҫак ыйту татӑлнӑ-и? Ну, тӗрӗс ҫулпа кайсассӑн вӑл ыйту татӑлнӑ темелле. Ну, анчах та унта, паллах, йывӑрлӑхсем те пур ӗнтӗ. Пирӗн халь сунакан операционный системӑсенче чӑвашла раскладка ҫук. Вот. Ҫавӑнпа та чӑвашла ҫырас кӑмӑллисем нумайӑн. Телефонпа усӑ курнӑ чухне чӑвашла смс ярас ярас кӑмӑллисем нумай. Анчах та вӗсем чӑвашла ҫыраймаҫҫӗ. Мӗн тумалла? Ну, кунта, можетпа, ытларах ӗнтӗ пирӗн патшалӑх ӗҫченӗсем ытларах ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесессӗн эп уйрӑм ҫын унта Microsoft-а е Google-а. Ҫыру ҫырса ярсассӑн вӗсем мана тивӗҫлӗн йышӑнмаҫҫӗ ман сӗнӳсене ӗнтӗ. Тен, унта укҫа-тенки те кирлӗ ӗнтӗ. Ҫав раскладкӑсене официаллӑ версисене вырнаҫтарма. Ну, анчах та ман шутпа Раҫҫейре пӗр 500 пинрен ытларах халӑхӑн раскладкисене кунта тухакан телефонсенче, ман шутпа, все-таки телефонсенче те, операционный системӑсенче те ман шутпа вырнаҫтармаллах ӗнтӗ. А чӑваш саспаллисен вырӑнӗсем унта Уникодра унта пӗтӗмпех вӗсем пур, шрифчӗсем пур. Чӑвашла чиперех ҫырма пулать. Чӑвашла унашкал ҫырнисемпе интернетра та вӗсем лайӑх курӑнаҫ. Пичетленӗ чухне те чиперех курӑнаҫ. Малтанхи вӑхӑтра ҫак эпир пӗр ҫӗртен тепӗр ҫӗре лартнӑ чухне пирӗн куҫса каятчӗ. Халь ун пек йывӑрлӑх ҫуккӑ. Ну, хӑй вӑхӑтӗнче ҫавна тӗрӗс туман та ҫав проблема ӗнтӗ вӑл чӑвашла шрифтсем те кавычкӑра текен япала вӑл халь те пур вӑл. Ҫынсем хӑнӑхнӑ та ҫав Times Yet чуваш тата ытти ҫав шрифтсемпе ҫырма вӗсем унпа ҫыраҫҫӗ. Анчах та вӑл шрифтсене тунӑ чухне вӗсене кирлӗ пек туман та вӗсене унта чӑвашла саспаллисене унта плюс равно вырӑнсене чарӑну паллисем патне лартса ӳкерсе лартнӑ та вӗсем и проблемӑна татрӑмӑр тесе шутланӑ ӗнтӗ. Ну, анчах та унашкал шрифтсемпе ҫырнӑ текста интернета лартсассӑн унта вӑл тексчӗ пӗтӗмпех пӗтет вӑл. Анчах та 10 ҫул иртсе карӗ ӗнтӗ чӑваш халӑх сайтне тунӑранпа. Чӑваш халӑх сайтне тунӑ чухнех уже чӑвашла чиперех ҫырма майсем пурччӗ, шрифчӗсем те пурччӗ ӗнтӗ. XP-рен пуҫласах ӗнтӗ чӑвашла чиперех ҫырма пулать. Ну, анчах та... Ҫав вӑл ӗнтӗ малтанхи шрифтсемпе, малтанхи тӗслӗхсемпе усӑ куракансен йӑнӑш пулма пултарать. Ну, вӗсен ӗнтӗ. Ну, анчах та халь пӑхап та ӗнтӗ, сӑнап та, халь хаҫатсем те ҫӗнӗ программӑсен ҫӗнӗ версисем ҫине куҫса ӗнтӗ вӗсем уже тӗрӗс саспаллисем ҫине куҫаҫҫӗ. Вот хыпарне те пӑхатӑп та вӗсем тӗрӗс саспаллисем ҫине куҫаҫ. Ман тӑван районри Шупашкар районӗн хаҫачӗ «Тӑван ен» те вӗсем тахҫанах куҫса ӗнтӗ. Паян ӗнтӗ пӗлетпӗр интернетра пирӗн чӑвашла радио та пур. Каллех чылайӑшне вот уйрӑм ҫынсем тытаҫҫӗ те хӑйсем хӑйсен пӗлнине усӑ курса пӗри страница йӗркелет, тепри радио. Ҫак передачӑна хатӗрленӗ чухне питӗ интереслӗ япала асӑрхарӑм. Сайтсен, страницӑсен, ҫав радио кӑларӑмсен ертсе пыракансем ытларахӑшӗ республика тулашӗнче пурӑнаҫҫӗ. Тен, вӗсем республикӑра ҫуралса ӳснӗ, анчах унта ӑҫта та пулсан Мускава тухса кайнӑ, ытти хулана тухса кайнӑ. Вӗсем ҫак страницӑна йӗркелесе янӑ. Вот мӗнпе ҫыхӑннӑ ҫак? Ну, кӑна калама... Тунсӑхлаҫҫӗ-ши вӗсем чӑваш чӗлхишӗн тунсӑхланипе е ыттисен тӗслӗхне кураҫҫӗ? Кӑна хам тӗслӗх ҫинче калама пултаратӑп ӗнтӗ. Мӗншӗн кунтисем ытлашшиех чӑваш мӗншӗн тулашрисем ытларах инициативлӑрах мӗншӗн тесессӗн тулашра пурӑнаканнисем вӗсем чӑваш чӗлхи пӗтнине вӑйлӑрах сисеҫҫӗ. Кунта эпир пурӑнаканнисем кунта вӑл пирӗн майӗпен пулса иртет те эпир ӑна ытлашши асӑрхамастпӑр. Вот эп 10 ҫул Чулхулара ӗҫлерӗм ӗнтӗ. Шӑп ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ эп чӑваш халӑх садне йӗркелерӗм ӗнтӗ. Вот ҫавӑнта ӗҫленӗ май эп питӗ лайӑх куртӑм ӗнтӗ. Чӑваш чӗлхи интернетра пач курӑнмасть. Интернета кунта Раҫҫейре пӗтӗмпех йӑлт вырӑс чӗлхи ярса илнӗ. Халь те кунта вот чӑвашла сайтсем пур пулсассӑн та вот хаҫатсен сайчӗсем, кунта хыпар пирки каламастӑп-ха ӗнтӗ. Вот район сайчӗсене илес пулсассӑн, унта вӗсен кӳлепи пӗтӗмпех вырӑсла. Ҫав информацийӗ кӑна чӑвашла. Интерфейсӗ пӗтӗмпех вырӑсла, а вӗсем чӑвашла информацие кӑна лартса пыраҫ ӗнтӗ. Ҫак эсир каларӗҫ-ҫке республика тулашӗнчи ытларах интересленеҫҫӗ чӑваш чӗлхипе сайтсем, страницӑсем йӗркелеҫҫӗ тесе. Эп ҫакӑнта психологи самантне куратӑп. Нумаях пулмасть пӗр тӗпчевҫӗ чӑваш чӑваш чӗлхи мар, тӑван чӗлхе. Кирек мӗнле ҫынна та стресран, депрессирен хӑвӑртрах тухма пулӑшнине ҫирӗплетнӗ. Мӗншӗн вӗсем чӑваш чӗлхишӗн ытларах тунсӑхлаҫҫӗ? Мӗншӗн тесен ҫав чӗлхене вӗсем пачах илтмеҫҫӗ. Эпир кунта Чӑваш Республикинче пурӑнакансем унта ҫул ҫинче таҫта пурпӗрех чӑваш чӗлхине илтетпӗр, ҫав выҫлӑха туймастпӑр, ҫав психологи саманчӗ ҫуккӑ. Республика тулашӗнчисем вӗсем ытларах туяҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсен кӑсӑкланӑвӗ ҫавӑнта та пӗр пайӗ ҫавӑн пек ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ тесе шутлатӑп. Унтан тата тепӗр япала каласа хӑварасшӑнччӗ эпӗ ҫав чӑваш раскладки пирки. Юлашки вӑхӑтра пирӗн студентсем те ҫӑвӑрне ӗҫчӗ, А, О, Э тӑррисене лартмасӑр материалсем илсе килсе пама пуҫларӗҫ. Халӗ. Халӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑл ҫак иртнӗ ҫул, кӑҫал вӗсене мӗнле эп ыйтатӑп ӗнтӗ, мӗншӗн ҫакӑн пек? Эпӗр теҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн интернетра ҫавӑн пек ҫырса каятпӑр та теҫҫӗ, пирӗн вӑл йӑлана кӗрсе кайнӑ теҫҫӗ. Анчах та калатӑп эпӗ, интернетра усӑ курма пулать вӗт-ха чӑваш, чӑн чӑваш шрифчӗпе. Анчах та шел пулин те ҫамрӑксем те пысӑк пайӗ пӗлес теменни-ши, пӗлмеҫҫӗ ҫав сарӑма вырнаҫтарма пулнине. Сӑмахран, андроидлӑ телефонсенче пӗтӗмпех вырнаҫтарма пулать. Вӑл тӳлевсӗр сарӑмӗ. Ӑна, ман шутпа, ҫамрӑксен пӗр хӑрамасӑрах вырнаҫтармалла та чӑн чӑвашла саспаллисемпе чӑвашла ҫырмалла. Ну, анчах та пӗтӗм 500 000 ҫыннӑн телефонӗ ҫине алӑпа вырнаҫтарса тухаймастӑн. Тухаймастӑн, хӑйсен вырнаҫтармалла тесе калап ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та Google е Microsoft все-таки 200-300 пинрен ытларах халӑхсен раскладкисем вырнаҫтармалла. Тӗрӗс, тӗрӗс. Юлашкинчен манӑн ыйтас килет кашнинченех. Тен, пиртен кашниех ҫак чӑваш чӗлхине интернетра сарас тесен мӗн те пулин тума пултарать. Мӗн тумалла? Ман шутпа, чи малтанах ҫакна палӑртса хӑварас килет. Пирӗн патшалӑх чӗлхи вырӑс та, чӑваш та. Пур халӑх, тӗрлӗ халӑхӑн хӑйӗн чӗлхине юратмалла, упрамалла, ҫырмалла. Е сахӑран та пулин чӑвашла материалсем, мӗнле калас, вулама хӑнӑхмалла. Шел пулин те, хальхи халӑх ӗнтӗ ытларах информацие вырӑсла илме хӑнӑхнӑскер чӑвашӑнне хӑш-пӗр чухне ытлашшиех йышӑнас килменни те тӗл пулать вот. Ну ҫапах та мӗн чухлӗ информаци ытларах пулса пырать, ҫавӑн пек эпир хӑнӑхса пыратпӑр, йышӑна пуҫлатпӑр. Чӑваш чӗлхи ан пӗттӗр тесессӗн унпа усӑ курмалла. Чӑваш чӗлхи пирки калаҫмалла мар, унпа усӑ курмалла. Вара вӑл чӑн та пӗтмест. Интернетра, хаҫатра просто чӑвашла куҫармалла. Вырӑс, ну, пур пирӗн вырӑс хаҫатсем, вырӑс сайтсем, унта нумай информаци, нумай-нумай информаци. Куна, ку информацине просто чӑваш чӗлхине куҫармалла, и все. Чтобы ҫыннӑн, чтобы ҫын чӑвашла вулатчӑр, чӑвашла калаҫчӑр, чӑвашла ҫырчӑр. Ну, например, сӑмахран, интернетра унта пост тӑватпӑр контактра. Унта ҫынсам комментаринче чӑвашла ҫырма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек хамӑр хушӑри маттур, пуҫаруллӑ ҫынсене мӗнле те пулин пулӑшма пирӗн майсем тупмалла. Тен, патшалӑх шайӗнче грантсем шухӑшласа кӑлармалла. Сӑмахран, чӑвашла йӗркелекен сайтсене пулӑшма грант. Эпир халь кирек мӗнле палӑксем лартатпӑр нимелле, хоть нимелле те пулин фонд шухӑшласа кӑлармалла. Ҫак чӑвашлӑха упраса, чӑвашлӑха аталантаракан, упракан сайтсене хавхалантармашкӑн, тен, патшалӑх шайӗнчех ҫавӑн пек майсем тума пулать. Ҫакӑ ман шутпа паянхи чи кирлӗ ыйтусенчен пӗри. Александр? Ман шутпа, я хам профессинипе уже каласшӑн. Вот, телефонсем валли, компьютерсем валли шрифтсем, раскладкӑсем тумалла. Коля каланӑ пекех, ҫамрӑксем валли телефонах куҫару программи тумалла. Ну, вӑхӑт кирлӗ, ҫынсем кирлӗ пулӑшмалла. Вот ҫавӑнпа Дима каланӑ пек фонд кирлӗ пулӑшмашкӑн. Ҫынсем пур, тума пултараҫҫӗ. Ҫапах та ман юлашкинчен каласа хӑварас килет. Дима малтан каланӑ шухӑша пиртен кашниех интернетра чӑваш саспаллисемпе чӑвашла ҫырма пултарать. Чи малтанах пирӗн пурин те чӑвашла пӗлекенсен чӑвашла ҫырмалла. Ҫакӑ та питӗ пысӑк пулӑшу пулнӑ пулӗччӗ. Калаҫӑва хутшӑннӑшӑн пурне те питӗ пысӑк тав.